Ephagrabari Tabosta Busuphang, bini pore chini YPF ni block committee ni Prakton chini Umakanta Tripura no bono risa rwgwi borom kheno borom rwgwi. YPF ni president. Ephagrabari Tabosta Busuphang, bini loge loge chini Manikpur Anchal Committee ni Prakton chini secretary chini Mama Tiwari phano bo bono risa rwgwi borom kheno borom rwgwi. Ephagrabari. Aro অনুরোধ khenai chini Bishnuda Tripura, abo Tipra Motha o phaijak, bono bo risa rwgwi, BJP ni phaiwi abo Tipra Motha phaijak. Bini bagwi Ephagrabari. Risa rwgwi borom kheno borom rwgwi. Belai belai kaham bai takhuk tai bukhuk song aro se phan bai jotono Ephagrabari. Chwng tini tongthokmani din, e din bar bar chwng phaiya. Tini chwng Rajya BJP, Rajya, chwng kaisa bazar sabha, e sabha o chwng tini agami ADC nirbachon, all jaga, all jaga. Bibhinno bistarito alochona ekdom pura chwng khainai. Haini bagwi BJP yang, yang, bro, yang par. Meeting pore aste khaino hambai. Hambai. Belai kheno hambai jotono no, dipor kaham chini khajani takhuk bukhuk jotono no. Abo tinini ei bazar sabha, sabha o ujoni program tabuk kok nangnani bagwi chini YTF ni block committee ni office secretary borom gwnang chini takhuk Bonosin Tripura. Belai belai hambai. Takhuk tai bukhuk song. Norok aro bai sa ang Tipra Motha Party bwkhaktwi nokno hambai yaphago. Tini kaisa Manikpur Anchal Committee uddog bai Rajdor BC kaisa Manikpur Bazar o bazar sabha. E sabha o sommanito sabhapati chini Rajdor ni Samajsevik totha chini Dhalai district ni Tipra Motha member mangwnang chini Achuk Santi Monpa, bini loge loge phai manjak phaijak chini jonopriyo MDC Mama Hongsa Kumar Tripura, iro phai manjak phaijak chini prakton BJP Mondol Sabhapati, tabo chini Tipra Motha o phaijak Da Mohanlal Chakma, iro phai manjak phaijak chini kwcham BJP ni Mondol Sabhanetri, chini tabok Tipra Motha o phaijak chini Mayaboti Chakma, iro phai manjak phaijak chini agriculture ni chairman, chini Holendro, Da Holendro Aslong, tabo iro phai manjak phaijak chini Tipra Motha Party Block Committee ni cashier, Da